Iyi ndi sukulu yotsola aphunzitsi ya Mchinji TTC yomwe ikupezekera m'boma la Mchinji pa mtunda woposera makilomitala 93 kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Awa ndi malo amene mpingo wa Seventh-day Adventist m'chigawo chapakati Central Malawi Conference walinganiza kuti kuchitikire chisankho chosankha atsogoleri omwe ayendetse mpingowu kwa zaka zitatu zikubwerazi, mu Chingerezi session. Pofuna kumva zambiri tinayankhula ndi abusa a Gladson Boa omwe ndi mkulu wa nthambi ya udindo wa Chikhristu mu mpingowu m'chigawo chapakati. Session imeneyi imachitika pakatha zaka zitatu. Mene tikunena chonchimu ndekuti idachitika mu 2022 ndekudzafika pano 2025 ndekuti tamaliza tini ya zaka zitatu. Chimene tikubwerera kunoku ndi kudzakambirana kuti kodi ntchito yayenda bwanji mu chigawo chino chapakati mu zaka zitatu zimenezi. Ndipati pofuna kukoza, ndipati pofuna kuti tiwonjezere moto kuti ntchito ipambane mu chigawo chino chapakati yofalitsa uthenga wabwino. China chimene chimadzachitika kunoku ndi kudzasankhanso atsogoleri amene atayang'anire ndi kutsogolera mpingowu mu zaka zitatu zina zikubwerazo. Chotero ndi cholinga chimene tikubwera pa malo ano. Malo ano akukuyenera kubwera anthu amene atasankhidwe ndi mipingo imene ili organized kapena kuti yolinganizidwa. Imayenera kutumiza nthumwi zawo kudzayimirira mpingo wawo. Izi zimatengera kuti kodi chiwerengero chawo cha pampingopo chili motani. Amene ali chiwerengero chochuluka amatumizanso anthu ochuluka, kotero kalata inapita kale yowadziwitsana kuti mpingo wanu ukhoza kutumiza anthu motere molingana ndi chiwerengero chawo. Chotero tikuyembekezeka kukhala ndi anthu okwana 700 plus ku session imeneyi. Ngati angadzafika 800 chabwino, komano namba yake sikupitirira pamenepo poyi. Pambali pa nthumwi zochokera m'mipingo yosiyanasiyana m'chigawo chapakati, msonkhanowu umayitananso akuluakulu kuchokera ku likulu la mpingowu la Malawi Union Conference, ndipo kwa onse omwe akubwera ku msonkhanowu pali zinthu zingapo zomwe akuyenera kukumbukira kuzatenga. Anthu amene akubwerawa akuyenera kuti anyamule katundu akamabwera kuno. Malo anowa monga tanena kale kuti ndi pa skulu, ndi Teachers College, kumeneno akuyenera kuti anthu akamabwera abweretse zofunda, abweretse mbale, kapu, masipuni, osayiwalanso zipangizo zolembera. Podzota kuti tikudzakambirana za mmene ntchito yayendera, ayenera kuti madzalemba kuti kodi ntchito yayenda bwanji, nanga kutsogoloko kuti tiyenda motani. So zimenezo ndizofunikira kwambiri kunyamula mmene akubwera ku malo ano. Pambali pa malo osiyanasiyana amene tili nawo tikadatha kupita, koma tasankha kubwera ku Mchinji kuno. One ndi malo abwino kwambiri. College inoyi ndi yatsopano, ayimanga kumene monga mmene mukuyenera mu zithu zimo. Komanso chifukwa cha chiwerengero chimene tili nacho chochuluka chosiyana ndi session imene yapita, ndi malo amene angathe kutipanga accommodate, akhoza kusunga anthu onsewo mu nthawi imodzi popanda kukasungitsa malo ena. Uthenga womaliza kwa anthu amene akubwera kuno ngwakuna kuti mmene adzibwera ndi maganizo onse okhazikika kuti tikakambirana mmene ntchito ya Mulungu itiyendere the next 3 years. Pa nthawi yokhayo ndikukaonanso kuti kodi ntchito ya Mulungu yayenda bwanji, atsogoleri amene amatitsogolera agwira bwanji ntchito yawo. Ndiye kuti zikatero zimathandizira kukoza mpingo wa Mulungu kuti uyende molingana ndi mmene Mulunguyo akufunira. Msonkhanowu ukhala wachisanu chikhazikitsireni Central Malawi Conference, ndipo umachitika pakatha zaka zitatu zilizonse. Malo mwa VNV Media TV m'boma la Mchinji, ndine Kenan Savala.